Assalamualaikum kakak-kakak, ketemu lagi di pelajaran Al-Quran Hadis. Hari ini kita akan membahas pelajaran 4, yaitu menghafal doa sehari-hari. Ada 2 doa yang akan kita hafalkan hari ini, yaitu doa ketika turun hujan sama doa ketika mendengar petir. Di video ini akan buat contohin bagaimana membaca doa ketika turun hujan. Doa ketika turun hujan. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, turunkanlah pada kami hujan yang bermanfaat. Hadis riwayat Bukhari.